Kepada warga Pos 62, Like, gerak. Sare, gerak. Subrek, gerak. Kalau belum subrek, kagak turun-turun di tangan. Kak, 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 kak. Lihat dia masuk. Wah, kagak beres ini mah. Wah, kagak beres ini. Gua harus cepet-cepet labrak sebelum ada yang jebol. Hentikan! Oh, jadi ini alasan lu kagak balas WA gua? Apaan sih, Bang? Siska lagi males pegang HP, Bang. Ah, banyak alasan. Gua tahu gua orang kampung. Lu malu kan pacaran sama orang kampung? Ya ampun, nggak gitu, Bang. Udah, gua udah paham, Sis. Gua tahu gua nggak ada apa-apanya sama orang yang berpendidikan dan berpakaian rapi. Tapi asal lu tahu, Sis, cinta itu soal hati, bukan soal good looking. Woi bang, jangan main tunjuk aja lu. Dia perempuan. Tunjuk gua nih kalau berani. Diam lu, kagak takut gua sama lu. Iya dah. Mulai saat ini, detik ini, gua, lu, in. Ada apa nih ribut-ribut kayak angin? Ini pak, orang-orang sawah marah-marah kagak jelas. Ente marah kenapa leh? Tanya aja cucunya, Kong. Kenapa sis? Sampai si Jali marah begitu? Bang Jali salah paham, Kong. Abut ini teman kantor Siska, bukan selingkuhan Siska. Oh, jadi lu cemburu leh? Cemburu lah. Masa udah punya cowok masih nerima orang lain? Udah gitu berduaan lagi. Ente bagaimana sih sis? Udah tahu ente pacarnya Jali. Kenapa ente ngajak orang lain? Siska juga nggak tahu, Kong, kalau tiba-tiba Abut main ke rumah. Eh, warna abut. Emang ente kagak tahu kalau cucu aneh udah punya cowok? Kalau saya tahu Siska udah punya cowok mah, kagak berani kemari saya pak. Oh, berarti semua salah paham. Untung aneh buru-buru tabayun. Jadi begitu leh ceritanya. Yaudah, sono lu pulang. Awas lu kemari lagi. Gua kiloin mobil lu ke Madura. Buset. Yaudah, gua pamit ya sis. Pak, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yaudah, aneh lanjut nonton Akademi Dangdut dulu ya. Iya, Kong. Sis, maafin abang ya. Semua abang lakuin karena abang cemburu, sis. Jadi abang hilap. Setelah abang nunjuk-nunjuk Siska di depan mata teman Siska, terus dengan mudahnya abang bilang maaf gitu. Siska juga bisa, Bang. Maafin Siska juga ya, Bang. Udah pura-pura cinta sama abang. Maksudnya? Iya, aku terpaksa mau jadi pacar abang karena abang udah nemuin flash disk aku. Enggak mungkin. Abang salah denger kan, sis? Sekarang abang keluar. Kan abang sendiri yang bilang, lo gue N. Ya ampun, abang hilap, sis. Maafin abang, sis. Semua udah terlambat. Jadi silakan keluar. Please, sis. Maafin abang, sis. Baba. Yaelah, begini amat ya, ditipu sama perasaan. Ternyata karma itu is real. Gue yang udah nyakitin Rika dengan berpura-pura cinta, akhirnya gue ngerasain hal yang sama. Tapi kali ini lebih parah, karena gue yang punya perasaan ke Siska. Bodoh-bodoh gak terima gue, bodoh. Maling sekarang serem-serem lagi. Pakai senjata semua. Kemarin ada yang bawa beceng, gue lihat di TikTok. Pokoknya serem-serem dah. Ya, namanya juga maling, Den. Tapi ada yang kagak pakai senjata, tapi mematikan, Den. Maling apaan? Maling duit rakyat. Ah, bisa aja rambut gimbal. Den, lu denger suara orang nangis kagak? Apa perasaan gua doang ya? Coba diem dulu, kita dengerin. Wah, bener lah. Ada suara orang nangis. Di mana itu ya? Ayo kita cari. Tar dulu. Itu suara orang apa suara medi? Lah, emang apa? Takut lu? Buset, dibilang suara orang nangis, takut. Ayo peranin. Tuh, sobat berani dah. Ntar dah, lari paling dulu. Ah, bacot. Bilang aja lu yang takut. Udah yuk. Buset, gas. Siapa yang tahu kalau itu temennya? Lu ngapa, Li? Sampai sedih banget Romana. Li, Jali, lu masih sadar, Li? Apa udah kesurupan? Gua garot lu, Mang. Foto kali matanya. Udah tahu orang lagi nangis, malah dikira kesurupan. Lah, terus ngapa lu nangis kayak orang kesurupan ayo dah? Udah cukup, Mang. Biar gua aja yang tahu. Lu kagak bilang sanggup dengernya. Eh, buset, kayak Dahlan lu ngomong begitu. Dilan, Meden. Iya itu dia. Emang apa sih mulanya? Cerita dong kepada pamanmu ini. Hati dan perasaan gua ditipu, Mang. Hati gua hancur lebur bagaikan kapas bantal yang berterbangan. Iyalah, langsung intinya aja, Pak. Lu disakitin sama perempuan. Iya. Lemah lo, laki-laki malih, seribu akal. Contoh gua nih. Ntar dulu, Den. Lu betah aja kongko begini, kagak ada koro-koronya. Wah iya, lali aku, Rek. Gimana? Sebelum kita lanjut, kita beli koro-koro dulu. Koro-koro apaan? Kopi rokok lah. Ah, norak lu. Ya udah sana beli. Yang begini nih, lu mau gua kasih motivasi kagak nih? Timbang beli rokok sama kopi malih, kagak bakal miskin hidup lu. Yang penting kan lu ada temannya, biar kagak sedih. Ya enggak, Den? Oh, tenan. Ingat, Li. Sedih yang dinikmati sendiri itu lebih pahit, Li, dibandingkan sedih yang sudah tercurah. Tuh, paham lu? Iya. Nih. Nah, gitu dong. Ayo, Lai, kita beli dulu. Berangkuy. Bukan main dia. Orang lagi sedih, dicaloin juga. Buset, dia masih melongo di sini. Libur dulu, Mang. Gue lagi kagak mood ngapa-ngapain hari ini. Buset, ngapa emang mulanya? Lu inget kagak, Mang? Waktu gue berani jujur sama Rika soal perasaan gue. Yang semua lu lakuin cuma karena pura-pura? Iya, Mang. Akhirnya gue ngerasain apa yang Rika rasain, Mang. Maksudnya? Ternyata Siska juga cuma pura-pura suka sama gue, Mang. Oh, jadi lu kena karma gitu? Emang begitu, Li, hidup. Siapa yang menuai, dia yang panen. Lu inget gak kata-kata Chow Yun Fat? Hong Xia, Hong Xiang, Wo Aini, Pao Chilai. Apa itu artinya? Bersetan dengan cinta. Yang penting duit banyakin. Gua kalau warung nutup kagak punya duit, Li. Bagaimana sih lu? Buset, ya gua paham. Nih. Nah, ini baru. Hao Xiang, Hao Xiang, Pao Chilai Kang.